Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bahagian nang kedua daripada aulia Allah atawa mambaca munakib daripada orang-orang wali, termasuk pulang ngarannya Siti Khadijah. Nya kebanyakannya nang dibaca orang ni tiga pulang, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Siti Khadijah lawan Syekh Seman. Ada kita di sini mambaca munakib daripada Syekh Seman. Bagian nang kedua arti wali, pengertiannya wali Allah menurut bahasanya adalah orang nang dikasih atawa orang nang dicintai. Sama umpamanya pian bu lawan anak, nah ngitu ngapa bila pian sayang, ngitu ngarannya tandanya kekasih, orang nang dicintai, disayangi. Anak bu, anak tu pula walaupun pina macal, bila anak sampian tetap pian sayang. Bakalahi bila handak pian lawanakan tu. Nya anak kenapa? Di situ ada darah daging pian. Sama kaya Nabi pula, cucu sidin pina pian hina, pian sangiti, pian mamayi, nang sangitnya siapa? Ya Rasulullahnya. Nah, jadi sekira kita pula jangan disangiti oleh Nabi, jangan dimarahi oleh Allah, kita bebagus-bagus kepada anak cucunya, termasuk bini Nabi adalah Siti Khadijah. Bahagian nang kedua arti wali Allah, pengertian wali Allah menurut bahasanya adalah orang nang dikasihi oleh Allah. Pengertian wali Allah menurut dalam agama, banyak ulama memberikan arti, di antaranya Syekh Tahir. Ujar Syekh Tahir mengatakan, yang dinamakan wali Allah ialah orang yang makrifat. Kebanyakannya pula orang wali Allah itu makrifat, kenal lawan Allah. Baibadah, panyambahyang, pamuasa. Bisa jua pula kada, wali majujup, wali majujup jurang. Artinya wali nang dikehendaki oleh Allah. Seperti kaya arwah Amut, bu, bakaramat kalo, kelebihannya banyak. Han, itu, bu. Bahkan pulang kuburan sini ulun melihat ngitu tinggi, artinya tanahnya betinggi daripada yang lain. Betinggi, bu, tandanya orang bagus-bagus. Makanya pula bila tanda tanahnya tu betinggi, tandanya orang nang bagus-bagus tu meninggal. Asal betinggi surangan, ada ini kada, ada nang manuyuki. Lain pulang pula, bila ada nang manuyuki tu lain pulang. Bagus kah bagus ai dituyuki jua, cuma ada ngini kada ada manuyukinya, ada. Sama kaya orang meninggal tu kenapa digantung orang kambang, bu? Orang beniat kabul, diandaki orang, maka kambang tu apa khasiatnya? Mengucapkan ampun kepada mayit. Jadi amun pian abah mati, mama mati, bawakan kambang, andaki jua kada apa-apa. Artinya sekira ngapa kambang mengucapkan ampun kepada mayit. Nah, ngitu pula bagus diandaki itu sama di sini. Artinya kambang tandanya harum. Nang pertama tanda cuma tandanya orang nang bakal karamat. Bila orang biasa diandaki kambang kada tapi lawas, ampih surangan tu kambang. Ada orang nang orang wali, ya orang jurang berkepanjangan sampai hari kiamat ada orang mandaki kambang, orang beniat kabul. Bila kabul diandaki orang, bila kada pang kada ai. Cuma orang kada bakal karasan jua pulang itu bila ada orang beniat, insya Allah kabul, kadang-kadang kada. Amun kabul beritaan buai, hibak lah, hibak, hibak kuburan tulun kambang. Cuma aku ja beniat kada kabul kali, berarti jangan menyalahkan orang wali-wali, bu. Mungkin kada sampai waktu, itu aja. Boleh kah pian beniat? Boleh. Bila anakku kena lulus sakulah, kena aku handak menggantung kambang ai pa 5.000. Nah, jadi kaya apa ja pian ngitu? Nukar kambang tu pang 5.000 rupiah. Nintu pang sudah bu dibeli urang satangkai, kada tahu lagi, asal 5.000, duitnya pas-pas. Jangan terlalu cariwit. Beri tawaran bilang, bebuhan muntung pulang itu, amun kawan itu jangan tapi ditawar. Bapanukar 5.000 sabuting ka julungi urang tetap ai diandak. Itu hukumnya sudah gitu bulah. Arti yang dinamakan wali Allah ialah orang yang mengenal Allah, kepada Allah, dan marifat kepada sifat-sifat Allah sekadar yang mungkin, senantiasa taat kepada Allah Ta'ala, serta meninggalkan segala musibah dan perbuatan yang buruk dan berpaling daripada dorongan kelezatan dunia, nafsu, serta nampak karamat di tangannya. Arti nampak karamat tu apa, Bu? Artinya bulah orang karamat tu kadang-kadang baibadah rajin tu gin tu karamat, kelebihannya banyak. Orang baibadah rajin, baamalan rajin tu karamatnya timbul sudah. Kenapa? Oh, karamatnya tu Allah nang manantuakan, bukan manusia. Makanya berkat kira rancak baamalan, karamatnya tu timbul surangan. Dorongan kelezatan dunia dan nafsu serta nampak karamat di tangannya sebagaimana kemuliaan dari Tuhan, sebagaimana tanda-tanda mutabah kepada Rasulullah. Mutabah itu apa? Artinya berhampir, mutabaah. Artinya bulah berhampir mendekatkan diri atawa tapaluk atau mutabaahnya itu maksudnya menuruti tingkah laku daripada Nabi dan sebagai tanda sempurna mutabaahnya kepada Rasulullah. Tabaah, Bu, artinya mendatang, berhampir atau mengikuti daripada tingkah laku daripada Nabi. Nabi sembahyang, sembahyang jua kita, Bu. Nabi nuntut ilmu, nuntut ilmu Jibril. Siapa Nabi nuntut ilmu? Ya, kepada Jibril. Ngitu nang melajari Nabi cuma bulah urang pandapatan. Nang melajari urang termasuk suruhan Allah. Nah, ada kita kadang-kadang orang biasa bulah, cuma untung jua bulah tetap aja kita belajar kawa memakai ngitu, maambil berkahnya, jangan dilemahakan. Cuma Rasulullah tinggi lagi pangkatnya, nang melajari adalah Jibril alaihissalam. Itu suruhan Allah, ujar Allah, Jibril lajari Muhammad dengan ilmu nang bermacam-macam ilmu. Ilmu kaya cara sembahyang, cara puasa, cara jakat, macam-macam ai bulah. Ada ilmu dunia, cara dagang, cara berternak. Itu dilajarakan jua, cuma niatnya untuk akhirat. Ya Allah, banyakakan kami hayam. Nyaman ulun manggaduh. Sekira nyaman, kena nyaman handak baibadah bila duitnya sudah banyak. Jangan pula banyak duit, kaya, baibadah kada. Itu ngarannya pian sama kaya dibungulinya oleh harta. Bekerja haja baibadah kada, amun kawa seimbang, Bu. Bekerja, bekerja, baibadah, baibadah. Amun kawa lagi, tingkatakan daripada bekerja. Cuma kebanyakannya, Bu, kalah. Bekerja pian mulai bisukan sampai kamarian kada dulak-dulak. Mun duduk di sini mendangarakan pambacaan, tangah jam sudah pina kalisuran bulik. Ya, tanda bedanya tadi, Bu, daripada orang nuntut ilmu, daripada orang nang bekerja untuk dunia. Dan lagi Rasulullah dan pengertian dari tersebut. Nah, di sini sebagai tanda sempurna mutabah kepada Rasulullah dan pengertian tersebut bahwa ciri-ciri orang wali itu ampat. Nah, cirinya, Bu. Ciri-ciri orang wali itu ada ampat. Jadi ciri-ciri orang wali itu ada empat. Nang pertama, satu, makrifat khusus kepada Allah. Artinya bulah ingat tarusnya lawan Allah. Artinya marifatnya itu kenal lawan Allah. Maka ciri-ciri orang wali itu ampat. Nang pertama, makrifat khusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatunggal ingat lawan Allah. Pada bulah kita baca manakib ni pian rancak sudah mandangar, cuma kita ni maambil berkahnya, Bu. Artinya kitabnya banyak tamat bulikakan, pulang tamat bulikakan, lalu pian rancak mandangar. Mamun bulah kada ada kitab tu napa nang kita baca, kada ada lagi. Kena tasalah-salah. Ngapa kita, Bu? Ya turun jurang bekitab sekira jangan salah. Ciri-ciri seorang wali itu ada empat. Nang pertama dulu makrifat khusus dulu kepada Allah. Nang kedua, istiqamah di dalam beribadah, tatap-tatap miskin beribadah, kaya beribadah, bulah sigar beribadah, sakit pun beribadah. Artinya bila sakit itu asal kawa aja lagi berangkat. Baudu, karasi bulah jangan, aku ja uyuh sedikit, aku ja kada kawa baudu, nah kada kawa berangkat. Kalau pina kawa dikarasi. Inya berkat kita baudu tu mungkin penyakit ngitu hilang surangan. Inya bila urang mau mandi, bu, tandanya urang bagus. Kenapa? Mandi itu meluntur nang kada bagus jua. Apalagi pian mandi dengan babaca, baca salawat kah, ya Allah, berkat Rasulullah, mudah-mudahan awakku jangan sampai uyuh. Sigar bakapanjangan. Cuma bulah jangan kalawasan jua sigarnya, kada mau mati pulang. Nya harus ada meninggal itu pasti ada jua, cuma kita minta sigarakan sakira baibadah. Magin gue urang mandi nang dingin-dingin nang subuh-subuh ngitu, Bu. Ngitu darah taunyar. Ada kada tapi mau mandi, berubah haja aku jawab sakadanya betambah uyuh, walaupun sigar betambah uyuh. Contohnya kaya ini haja bulan pian, pian menunggui, Bu, urang di rumah sakit, pian sigar jadi uyuh, guring kada kakaruan, makan kada kakaruan, iya nang aku jawab sakada nyaman uyuh nah menunggui ngini pang pas kadang-kadang maninggalnya nang tukang tunggui nang maninggal, nang ditunggui belum ditinggal-tinggal lagi, nang manungguinya nang badahulu mati, kadang ada jua itu bulah uyuh buai urang gaduh kawitan, sakalinya nang maninggal nang tukang gaduh badahulu. Iya tadi sampai tauyuh-uyuh jua urang manunggui urang nang uyuh tadi. Kami berdua sapupu nang bini garing nang laki gaduh sakalinya laki nang mati. Nah, ya pang pula kadang-kadang nang laki meninggal ya nang tukang gaduh. Cuma itu pula disebabkan umurnya jua habis. Cuma sebabnya ya lantaran kauyuhan. Manggaduh ni kada karuan guring pula kalau di rumah sakit kita, makan kada karuan makan, guring kada karuan guring. Hanya tu pang jadi akibatnya awaknya jadi, padahal aturannya pula kita ni makan normal tiga kali kah sehari, dua kali kah sehari, cuma jangan terlalu gancang seberapa. Guring taatur ja guring, kena bangun baibadah guring itu normal kok. Hari ini guring sampai subuh kada guringan, siang hari kada baguring, iya nang awak uyuh, kada nyaman. Lawan pulang mandi pina kada tapi mau, aku ja ringkut kada kawa mandi. Padahal mandi ini sakira awak tu sigar, itihi bula urang sigar-sigar tu pina pamandi. Bila nang pina pauyuh, ya urang uyuh kada kawa mandi ja, kada kawa kana banyu, pas batambahan uyuh. Awak meringkut bula ngitu. Ciri-ciri seorang wali itu ada empat. Nang pertama dulu makrifat khusus dulu kepada Allah. Khusus dulu. Nang kedua istiqamah di dalam beribadah. Artinya beribadah itu tetap-tetap. Nang ketiga juhud, benci kepada dunia. Kada tapi kalau ke dunia, di dunia jua bagian itu, maka kada tapi terlalu. Nang keempat terdapat karamat di tangannya. Di bawah ini kami tulis ayat, hadis, serta fatwa para ulama yang arifin, arif billah, sehuraian dengan cinta kepada wali Allah. Nang pertama, firman Allah di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Artinya, Bu, wahai orang-orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah dengan jadilah kamu bersama orang-orang yang benar. Nah, jadi ujar sidin, ujar Allah berfirman, "Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan jadilah kamu bersama orang-orang yang benar." Artinya jangan sampai dusta. Nang kedua, diriwayat daripada Abu Hurairah, Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi." Hadis riwayat Bukhari Muslim. Artinya, barang siapa yang memusuhi seorang waliku, maka sungguh aku menyatakan perang kepadanya. Arti wali itu pula orang nang dicintai Allah, baibadah rajin, baamalan rajin, bajikir rajin, itu ngarannya dicintai Allah, termasuk Allah menjadikan orang tu kena aulia, aulia Allah. Maka tadi pula ciri-ciri orang wali tadi ada empat kalau. Nang pertama tadi makrifat kepada Allah, ingat lawan Allah. Nang kedua istiqamah, Nang ketiga juhud, benci dunia. Nang keempat terdapat keramat di tangannya. Jadi pulang di sini ujar Allah berfirman, "Wahai orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, jadilah kamu bersama orang-orang yang benar." Riwayat Abu Hurairah pulang, ujar Abu Hurairah, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi." Barang siapa yang memusuhi seseorang waliku, maka sungguh aku menyatakan daripada perang kepadanya. Berperang buat sidin melawan daripada perang. Riwayat dari Muaz bin Jabal pulang bersabda, Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, "Zikrul anbiya min ibadati, zikrul anbiya minal ibadati, wa zikrus salihin kafaratun, wa zikrul mauti sadaqatun, wa zikrul qabri yuqarribukum minal jannah." Artinya, ujar Muaz bin Jabal, Rasulullah bersabda, menyebut kisah wali, para nabi adalah ibadah. Menyebut kisah orang-orang salih adalah penebus dosa. Ingat mati adalah sedekah. Ingat kubur mendekatkan ke surga. Riwayat dari Anas, berkata pulang Anas, ujar Anas, seorang badawi bertanya kepada Rasulullah, "Mata sa'atu? Mata as-sa'atu?" Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma a'dadta laha?" Qala, "Hubbullahi wa rasulihi." Qala, "Anta ma'a man ahbabta." Artinya, ujar Anas berkata kepada Rasulullah, "Kapan hari kiamat ngitu?" ujar urang Badawi. Jawab Rasulullah, "Apakah kamu untuk menghadapinya? Apakah bekalmu untuk menghadapi kiamat?" Jawab urang Badawi, ujar urang Badawi, "Hanya cinta kepada Allah dan Rasulnya." Rasulullah bersabda, "Engkau akan berkumpul dengan orang yang engkau cintai." Kan di sini pula syaratnya kita cinta dulu lawan Khadijah tadi. Bila kita sudah cinta, percaya, lalu membenarkan apa yang dibacakan daripada munakib sejarah orang-orang wali, berkahnya itu daripada banyak. Riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, "Ja'a rajulun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, ya Rasulullah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman walam yulhaq bihim?" Faqala Rasulullah, "Al mar'u ma'a man ahabba." Artinya, seorang laki-laki datang kepada Rasulullah bertanya, "Wahai Rasulullah, bagaimana kalau seorang cinta kepada satu kaum, tetapi tiada dapat berkumpul dengan mereka?" Jawab Rasulullah, "Seorang akan berkumpul dengan siapa yang ia cintai." Jadi bila kita mencintai lawan Khadijah kena pula, karena kita bila sudah bulik ke alam kubur di hari kiamat, kena akan berkumpulan dengan Siti Khadijah. Maka Khadijah pula ngapa? Ahli daripada surga. Rasulullah ahli surga, Khadijah pun ahli surga. Kita bakumpulan, berarti kita termasuk daripada ahli-ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Itulah pula kelebihan orang membaca munakib. Nang ketiga pulang, Bo. Syekh Arif Billah Abdul Waris berkata, "Khidmatur rijali sababul wisali ila maulal mawali." Artinya, berhadam kepada orang wali Allah menyebabkan wasilah sampai kepada Allah. Berhadam tu pula katuju dipambantu sidin. Sandal dibelikakan, banyu diciukakan, makan pian surungiakan. Urang nang paibadah tadi, Bu, kena bakumpulan lawan sidin. Makanya ujar si Arif Billah tadi mengatakan, berhadam artinya jadi pambantu, Bu. Berhadam kepada orang wali Allah itu menyebabkan wasilah sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengakibatkan sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan si Imam Hasan Al-Basri berkata, "Kullu manittubi'a ta'atallahi lazimathu mawaddatuhu, wa man ahabba rajulan salihan faka'annama ahabballah. Artinya, siapa-siapa orang yang dapat diikuti ketaatannya kepada Allah, wajib mereka itu dicintai. Jadi, urang paibadah itu hukumnya pula wajib dicintai. Barang siapa yang mencintai orang salih, maka hakikatnya mencintai Allah. Nah, jadi bila kita mencintai orang salih, sama hakikatnya mencintai daripada Allah Ta'ala. Sultan Arif Billah, Sultan Al-Arif, Syekh Abu Yazid Al-Bustami berkata, ujar sidin pulang, "Cintailah wali Allah supaya mereka mencintai engkau. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang di dalam hati para walinya." Memangakan Allah Ta'ala, artinya kemungkinan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memandang nama engkau di dalam hati wali Allah, menjadikan sebab engkau mendapat keampunan Allah. Cukup banyak ayat hadis fatwa para ulama arif billah yang semakna dengan itu. Semoga saja dengan penjelasan tersebut mungkin menambah keyakinan kita untuk meningkatkan cinta mahabbah kita kepada para wali Allah, khususnya Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani melalui kegiatan bacaan munakib. Sebab keyakinan itu sebagai modal dasar untuk memperoleh manfaat berkah. Tanpa adanya keyakinan, tidak adanya artinya sasama, tidak ada artinya sama sekali. Jadi bila pian pula kada yakin, artinya kada bermanfaat. Jadi kita yakin aja di sini, Bu, benar Khadijah tu benar wali Allah. Kami ja pian cinta sayang kepada Khadijah. Nah, itulah pula hukum-hukum Allah, mudah-mudahan, Bu, berkat kita membaca munakib Khadijah, apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Alhamdulillah.